Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Коммунистсен партийӗн Чӑваш Енри ертӳҫисемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Унта республика бюджечӗпе, обществӑлла юхӑмсен ӗҫӗпе, политикӑри лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кирек мӗнле партире тӑракансен тӗп тӗллевӗ – халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси. Михаил Игнатьев ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче Валентин Шурчановӑн витӗмлӗхӗ пирки асӑнчӗ. Федераци программисене кӗрсе пыма хушма укҫа-тенкӗ тивӗҫессинче унӑн пӗлтерӗшӗ пуррине палӑртрӗ. 2016 ҫулта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне КПРФ партирен 3 депутат суйланнӑ. Пурӗ регионта вӗсен йышӗ 3013 ҫын. Депутатсем кашни районпа хуласенче вырӑнти уйрӑмсенче тимлеҫҫӗ.